အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီကွန်ဖရင့်အဝေကနင်းကွန်ဖရင့်ပေါ့နော်အမ်စီစီတင်းတော့ကနေလောက်ရချင်းရွေချက်ကိုခဏလေးပြောချင်တယ်ရွေချက်ကတော့တခုတည်းပဲရှိတယ်နံပါတ်3နယူးယောက်စတိတ်နိုးထားဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒါပေမဲ့နယူးယောက်စတိတ်နိုးထားဖို့အတွက်မိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်တယောက်ချင်းစီမနိုးထားဘဲနဲ့ဂျန်နဲ့လူတွေနိုးထားပြီးလို့မရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီအရာတွေကို vision အနေနဲ့နယူးယောက်စတိတ်နံပါတ်3နံပါတ်2မှာအမေရိကပြီးတက္ကပါလို့တွေ့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဒီနိုင်တဲ့အရာနဲ့နယူးယောက်စတိတ်ရဲ့ပြည်နယ်အနေစပါတယ်เนาะဆရာပြည်နယ်မြို့တော်အနေစပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနောက်ဆွေလဲစီးတီးကိုကျွန်တော်သွားမှာဖြစ်တယ်နယူးယောက်စီးတီး NYC ပေါ့เนาะဆိုတော့ဒီနေရာမှာလှုပ်ဆောင်ခြင်းရွေးချက်ကဒါပဲရှိတယ်ဂိုင်းကနာတီတီအတင်းတော်တီတီနဲ့ကျွန်တော်လက်သွေးပြပါအောင်မှာဖြစ်တယ်အာမင် အာမင်โอเคအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ဒီကွန်ဖရင့်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့မနေ့ပိုင်းကလည်းကြားပြီးပြီကျွန်တော်အနေနဲ့နိုးထားမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုကျန်းစာထဲမှာကျွန်တော်တို့အရင်တော့ဖတ်နေကြကျန်းစာပါပဲဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးဒီကောင်းဆက်နဲ့ဒီလိုမျိုးဝိငင်တော်ကအလုံးလုံးနေပါလားဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တတိမထားမိတဲ့တချို့ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေ့အချိန်ယ
tin cha de poun san ne chano a chain yu aung le no tabaw tu cha la a ra chaung chano sa ywet twi thauk tha lo ya de bo pen ne ma lo ya de tachu a bo pen ne ma pi do ni nou saung the ma dilo lo na eng ngai do ba sa ywet the ma ba ma ma mhou tu a kong long a chi ya re le a kong lo dilo myin twi ta tha de a lo ma phit pu yee chi de so do chano a chain yu cha ya aung chano di ni pyin sin la de nou ka pat do khaw sin a phat ya aung di ma ba le အမလေးမြို့ဆက်တိုက်ကြိုက်မြို့ထားမြို့အဲ့ဒါအတန်ကျကျနဲ့ဖျောက်နေနော်ရက်ဒီ1 2 3အာမင်ဆက်ခိုင်ပြရပါအတန်ကျကျနဲ့လုပ်ပြရနော်အဲ့လိုဆာမဖောင်းဖောင်းနေနော်ဆိုတော့ဂျေဇုတဲ့နဲ့ဂျန်နရေရှင်နယ်ရီဗိုင်ဗယ်မြို့ဆက်တိုင်းမှာနှိုးထမှုလွတ်တယ်ဆိုတော့ကိုကျွန်တော်အနေနဲ့အားလုံးကိုဒီနေ့အချိန်ယူပြီးတော့ဝင်ကားပါဖြစ်တယ် အဲ့ဒါဆိုရင်နိုးထားမှုလို့ခေါ်တဲ့ရီဗိုင်ဗယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဘယ်လိုသဘောပေါက်ကြလဲဘယ်လိုနားလဲလဲဘယ်လိုပုံဖော်လို့ရလဲဒီဖိနေရှင်းပေါ့မိတ်ဆွေရဲ့စိတ်ထဲမှာနိုးထားမှုဟေးဆိုတဲ့စကားလုံးကြားရင်ဘယ်လိုသဘောပေါက်လဲ MCC တချို့တော့ပြောကြည့်နေအမေရိကဘာကွယ်အမေရိကမှာကျွန်တော်လွတ်လပ်စွာပြောပိုက်ခွင့်ရှိတယ်နော်မြန်မာပြည်လိုမကြောက်ပါဘူးကျွန်တော်တို့စံစာကြောင်းမှာတတော်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီအမေရိကန်ဆရာတစ်ပါးတင်ပြီးတော့သူပါပြောလဲဆိုတော့သူတို့တင်ခန်းစာတစ်ခုခုတင်ပြီးပြီဒါမှမဟုတ်မဆက်ခင်မှာမီးခွန်မီးတယ်ဒီတင်ခန်းစာကောင်းစင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုမြင်လဲပြီးတာနဲ့တင်ခန်းစာပြီးတာနဲ့ဒီတင်ခန်းစာန
Kamiaro, Miku, Mami, Mamibu, a china chapepsinide, Namatika, Alunku, the Boba look museum, Shida. Namanika, the Kuma, the Boba look museum, Matida. The Kuku Pinide, and Ajan the Kaja, Miku Mashibu swing, a Piri Mashibu swing, Longa, the Boba Lopsinide, the Bot, Longa, Mapolo, Bahama, Tilo Lepsinide. So the Maro, Longa, the Boba, Amen. Canali no Kuba, the Sutoya, good all winging up here, Massachin Tongkane, Guroma Banchano, Bahama, Taneva. อตงเนาะคันเนี่ยตากูอตงปุบาคันยืมเนี่ยนะลงตาเนี่ยปอมมาอลงลงดอมบาตะคินยีชุกิตอพยานามาไนสุตองเสกกะอนันต์จาบายพะพยาทะคินอาเมนโนทามุตั่วမျိုးဆက်တိုင်းအတွက်โนทามุโอเคสุรจรุดีจ้างสะแท้มาจิเมสุยจรจ้างไปตะชุกกูอิงปินเซนเนี่ยอะยินซุพะยาวจ้างสาวปาลาเดลัวเลลอลอเสดีมาอาลงยีญาลีผัดลงยาวเนาะจรดีอันนี้ผัดยาวนอกตะคูตั้วไปบา อ่าอารมณ์ไม่ได้เนาะอ่าบมาหลูไปผ่ายอ่ะเนาะจรเอาอังกฤษหลูแลหลวยอ๋อยีท่าบาได้อารมณ์ตรุกว่าผ่ายอ่ะ 1 2 3 2 มาตะบาญาเฉิงกုံลุ่ย2อเฉิงยောက်ลุ่รอจ้องละกองยะคู่อคาเอ่ปျ่อยามาโนยาร่อเฉิงยောက်แค่บีหู
ngaro di tiyue kala achengku thau le mawma yi achengku pe sha yue alin yi le ne song ku wisin saw yet cha go an pwe lou chin yit myo taw chin ma tiya ro mi thon nai mi we chin kili ta nyi nyu chin yan twi chin gung pyai chin mu rou ku chin shaung yue ni achein nai kae do tin te lyaw pat swa chin saung pyu mu cha go an a paw ma su yin ba pyo le su ro เนี่ยเฉิงนี้นี้ดิแท้ยะคู่ตาฤณีรอจ้องละกองบาเปิ้ลเลยญะเฉิงกုံลุฤณีเฉิงยောက်ลุรอจ้องละกองยะคู่อคาบาเปิ้ลเลยเอปโยยามาบาโลอะมะเลเอปโยยามาโนยะรออเฉิงยောက်บีแกนอกจัมไปตะคู่กูเจนเราพะยอมเลยเนาะยอละเวพะไล่เมโอเคอาลองพะยอมอ๋อโอเคบะมาลุเนาะ 1 2 3 ထိုနောက်မှာလူမျိုးတကာတို့ပေါ်တော့ငါ၏ဝိညာဉ်တော်ကိုငါသွန်လောင်းမည်သင်တို့၏အသားသမီးတို့သည်ပရောဖက်ညာနှင့်ဟောပြောရကြလိမ့်မည်အသက်ကြီးသောသူတို့သည်နမိတ်အမတ်တို့ကိုမြင်ရကြလိမ့်မည်အသက်ငယ်သောသူတို့သည်လည်းဗျာဒိတ်ယူပါယုန်တို့ကိုမြင်ရကြလိမ့်မည်ငါ၏အမှုကိုဆောင်ရွက်တော်ရောက်ကြမိတ်မတို့အပေါ်တော့ငါ၏ဝိညာဉ်ကိုငါသွန်လောင်းမည်သူတို့သည်ပရောဖက်ညာနှင့်ဟောပြောရကြလိမ့်မည် hallelujah ဒီ နောက် ဆုံးတော့ကာလကတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်သွန်လောင်းတဲ့ကာလဖြစ်တယ်အာမင်တချို့ဂိုင်းကနအแทမှာတချို့ခံယူချက်မတူတဲ့လူတွေကနိုးထားတဲ့အချိန်ဝိညာဉ်တော်သွန်လောင်းတဲ့အချိန်လို့ပြောရင်တို့ကမဟုတ်ဘူးတဲ့တမန်တော်ခက်မှာသွန်လောင်းပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအချိန်မှာသွန်လောင်းခြင်းမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်အแทမှာခြင်းဝတ်ပြီးသားကိုတာ၍ပြေဝလာအောင်ပဲတောင်းရမယ်လို့ပြောတယ်ဒါမဲ့ကျမ
kala sura ni anau sono kala ma cipta ni aku yola prophet cikgu payawing ini doka jutin pun biar dia apa je. Engle lu sun tu cuci version masukin the last days de. Now sono aching kala ma cipta ni aku. Tapi ini apa cipta ni mampu bu the last day now sono aching kala tu kulo ma cipta ni aku tema bapu le sura wing ini doku tolong me de. Hallelujah. Lumiu tegak apa ma tolong me. ยาวจ้าไม่มาพอมาตัวเมตัวเราเมลูจีลุงเอกลีพอมาตัวเราเมฮาเลลูยาเอดีเอชิงกาลาพิเดเอราเจ้าวิญญาณตัวเราชิมสีดาวบุสุราจันทร์สามเปียวทาบุวิญญาณดอกก้าน่าวสโนกาลามาตายตัวเราเมสุบิโรยอลากับเปียวทาราคุตยาเลยเอเมนเอราคุจโนมามาสิจิมูฮอบีเอราสุยโนทามูโลเปียวเรสุยจันรุอดีกาอัลลูโลเดปูกุกาตันชินโดวิญญาณพยาพิเดสุราจันรุตยาเล แค่กาลาอภัยใจยาสุยดัมฮาวมาอดีกาตัวบาตสุพยามาจะไล่เมียนตาเนเนอัลลูโลเดพยากาไปดูเลยขมีโรพยาปีโรดัมติกาลามาไปดูยาวลาเลยตาโรยิสุขิดโรพยาปูกูอันนี้เนลอกามาลูซาติขันยูปีโรลูตาติยาวเกตุไม่สุเนจโนลูคันซาเชชีเด ดีตัวอีตาเนี่ยลาปีโรอภิเกณฑ์ส่วนเนี่ยวิญญาณตัวกูรอเนี่ยตัวอมูรอสองยันเนี่ยตัวการไอปอนี่นำโซ่ตีจิมังกูออมเป็นปีโรต้องยังไม่มาชิมเปียนทำเอาปีกางเกงจันทร์จ่อเลยเยสุคริสต์ตัวเปียมาจ่อเข้ามาตัวบาไม่มาทาเลสุโรสิ่งยังคริสต์จันทร์ทำอะไรตัวยาเรตมันเราวัดทุกขันจิตมาทุดงมือสีโรเล่เต็นโนอปอโรตันชนโนวิญญาณโตลาโรคาเต็นโนดีตะโกกูยาเย่บาเปล่ เยรูซาเล็มนี้ยูราปีชามารีมีจีสุนตายองง่ายแต่ติดพิจารณาเลยสุดโลกขมีโรกาลามาขมีโรกาอดีกาจะไล่เมียนตานี่เนี่ยลูกชายเลยดามีตัวตัวพาร์เรลูกชายเราโมบุตาโรเยชูพิจารณาชนโนวินอพยากาตลอดตัวเทอตุตัวอัลลูโลเดดามีชีตเมียนตานี่เนี่ยขมีโรกาลูโลเดปีโรดามติกาลามาตาโรเยชูคริสต์อพยากาอัลลูโลเด ตัวตั้งส่วนไหนบุญยาตัวก็ไม่ส่วนเนี่ยจะนอนลูซาติขันอยู่เนี่ยลูซาติตัวอีตาเนี่ยลาเรตัวเจ้าแต่กูรู้เองลูกไหนบุญยาวิญญาณดอกพยากาตัวพอมาตัวเราเนี่ยเอเมนสิ่งยังหางคริวันจะอคันจิติมาบาเปลเลสุโรยินดีเชื่อมิงลาอยู่ปีรอบยันยิเทกันอิทาลาเรคามากางเกงตะการุยพุ่มปีตั้งส่วนดอกวิญญาณดอกก็จูงเอเกตุเยชูคริสต์พอมาเซนต์ปีนาเร่ เยซูคริสต์ยอมมาอวาระสักการจิตมาเย่การจิตสิมาบาเปลเลสุโรเยซูคริสต์กูตีชิงกันนี่ทำยาวสีโรตันชนโดวิญญาณลูกเปลเลย
ယေရှုကတော့ကဖျားမုံလို့အချိန်တိုင်းသူ့ဘာသာသူထလာတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒီတဘာဝလို့အမှုတွေအားလုံးကိုဝိညာဉ်တော်ဖျားအားဖြင့်လုပ်နိုင်တာဆိုတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်အဲ့ဒါနဲ့ယေရှုကတော့ကောင်းကင်ပြန်တက်ကြွခါနေမှာနောက်ထပ်ကျွန်တော်တို့သူ့ရဲ့တာသမီတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုမဆာဘူးဦးဆောင်မှုရန်တန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကိုသူကကတိတော်ပြီးတယ် အဲ့ဒါနဲ့တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီးညရောက်လာတဲ့အခါမှာတန်ရှင်တော်ဝိညာဉ်တော်ကကပ္ပတမိုင်းမှာပထမအဆုံးချိန်လူမျိုးတကာပေါ်မှာသွန်လောင်းဖို့ရန်မိုးကောင်းကင်တကားတွေဖွင့်ပြီးတော့လေပြင်းမုန်တိုင်းကဲတို့ဆင်းသက်လာပြီးတမန်တော်တရားနှစ်ဆယ်ပေါ်မှာမိရှာကဲတို့ထင်ရှားတယ်တဲ့အဲ့ဒီဟာကကျမ်းစာရပြောမယ်ဆိုရင်အရင်မိုးလို့ခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျမ်းစာမှာပြောလဲဆိုတော့ဇာခရီထဲမှာဟ
ဒီနေ့ကျွန်တော်သုံးလုံးတဲ့ခါမှာပြောလဲဆိုတော့ယောလာပြောတဲ့အရာပထမပြည့်စုံခြင်းတဲ့ကျွန်တော်ဒီနောက်ဆုံးတော့ကာဒီချိန်ကာလကနောက်မှုတီဟူတော့ဝိညာဉ်တော်အရှံပဲသုံးလုံးမဲ့ကာလဖြစ်တယ်အတင်းတော့တိုင်းဂိုင်းကနာတိုင်းကသူ့ကိုလိုအပ်တယ်အာမင် တချို့ကိန်းကနာတွေကဝင်းရင်တော့ကိုတော့လက်ခံတယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဘယ်နေရာမှာလက်ခံလဲဆိုတော့တင်းအုပ်ဆရာကအစည်းအဝေးဆုံးတက်တဲ့ခါမှာခမီးတော်သားတော်တန်ရှင်တော်ဝင်းရင်တော်နာမအဲ့ဒီနေရာမှာလည်းလက်ခံတာအတင်းတော်မဝင်းရင်တော်ကလှုပ်ရှားတော့မယ်ဆိုလူကလက်မခံတော့ဘူးဟာငါတို့ဒီပုံစံမဟုတ်ဘူးခုနဆရာခိုင်ပြီးဆိုအာရပါရဲ့ကောက်ခုံချင်းမနဲ့အဲ့ဒါကိုတချို့ခရီးရွယ်ကကြိနိ
Night club sura polara majatiu. Dame chansa tema dawi minjiro baro ka kong chimuam o hilara ka nippon tong bom yaswa shide. Ka kong chimuam si chinsura ka night club mabaibu chansa ka paina. And I don't ka kong chimuam o hidesun da o kriyan rim hoba abu di luka night club yara yoda jani da besuni. Eddie kriyan ka batai kriyan lo kore. ตะชุคริยันတွေကဘာပြောလဲဝင်းငင်တော့အလုံးလုံးလာပြီငူတယ်អော်တယ်လဲတယ်ကောက်ခုံချင်းမွန်းနေဆိုရင်ဒါဝင်းငင်တော့အလုံးလုံးတာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုဝင်းငင်တော့ကအလုံးလုံးတယ်ဆိုရင်ရုံရင်ခံစားမှုတွေမဖြစ်ဘူးတဲ့တိတ်ဆိတ်ငင်တက်တယ်တဲ့ကျန်းစာမအဲ့လိုမြို့ထားဘူးကျန်းစာမှာတန်ရှင်းတော့ဝင်းငင်တော့ကိုပုံဆောင်ချက်အမျိုးမျိုးပြောထားတယ်အဲ့ဒီထဲမှာနံပါတ် 1 ဘာနဲ့ကျွန်တော်ပုံဆောင်လဲဆိုတော့ဖိုင်ယာမီကဲမီနဲ့တူဘူးကြလားမီကင်ဘူးကြလား เอตอสุบิรอหัวลุล่ะไม่รู้ปุ๊เนาะมีปูเด้สุบิรอผิดเนี่ยเลยคุณน่ะมีบามาไม่หลอมปุ๊เนาะกะลีเตี่ยวกะตั๋วเน่ปิรอดาดาดาสุดาเน่อ๋อมามีตะกาหยอกละเดมีหลุเปียวเด้สุยลัวเลยอีอีซีซีเหงิงหลุไม่เอามีสุบิรอมีปูต้ายเน่ตั๋วฉี่มีปิรออ๋อมาตะกาเด้อ๋อปิรอปูไล่ดาเปียวเด้เลยวิงญ์ดอกะมีหลุอะลุ้ลุ้เด้เนียมามีหลุอะลุ้ลุ้เบ้สุยิน ตัวเนี่ยที่ตุ้ยได้ลูกก็อ๋อเฮ้ยชินก้าคงชินชี้ม้วนชินหน่อยสิเดมีอ่ะตบอตบาวอ่ะไอ้ดาเวลาสมมุติว่าบุคุณน่ะตะชู่ไกลขนาดฤเปียวตุลูจูงเนี่ยหลูอลุลุเตฉิ่งแลสิเดจูงเนี่ยกางเงินตาเดผีเงินเดไอ้เราจ้องตะคาลีวิงญ์ดอพยาลุช่าเดสุนจูนโตเต้ใส่เงินเตสวนเนี่ยตัวตูเงินเนี่ยอตันดอเนี่ยจูนโกตูที่ไปแล้วเอ้ามาจูนอฉิ่งอยู่เดฉิ่งแลสิเดตะคาตะลีหลีเปี้ยมม่องดายหลูวิงญ์ดอก็แลหลีอเนเนี่ย
yare. Wing in a low song to epi mammy yare. Erajo, kuye badai, kuye gangana atuiko, the coot and a jansago cantalum yabo. Jansa ma popia the mea da genule kayame. Gangana tun de natte jansa build a wing in a gujule kayame. Hallelujah. Erajo to the ejire. Okay. Tizu de mare. General Mio set like a notamu lade. ကျွန်တော်ပြောပြမယ်တချို့လူတွေကမျိုးဆက်မှာအာနိုးထားမှုဆိုတာလည်းမကြဘူးတိလည်းမတိဘူးလူအပ်တယ်လို့မထင်တဲ့ခရိယန်တွေအများကြီးကျွန်တော်ပြောပြမယ်တချင်းဆိုတဲ့ဆိုနိုးထားမှုလိုင်းလုံးတွေတစ်ခုပြီးတစ်ခုဆိုတဲ့ဟာမျိုးဆိုဖို့ကြလား
wave wave line long way ke pin le kan chin na ma twa bu ja ye no america ma ma le akong long a pyo ba a ma ma twa bu le lo ma shi o akong long a kan chin ma twa bu ja de kan chin ma so yin pon man ba lo le so da line so da a myan yai khat de ho de ho da mae ta kha dali li ne paung de so a di kan chin ma tu line tai ni ja niya the pu pi lo away ma line ji la bi so pu pi lo tai khat de When you know Lilo Tama, no Tamu, Jonet Musen, and Majonet Musen, Eloquara. Poma League, Tuare, Ketin Chiade, Winiama, Tama Lishi, Lurica, Tamama, Miniade, Lilo, to Tuani Jat level to cool Yawin to Piancine. Dame Winging Dor Lee Pimon, Dine, Taika Lare Kama, Eddie Line Puto de Kama, General Eddie Lanka Tama, Yawed Nia, Tepu, waited Nia, Guyapuare. No Tamuka Eddie Lilo Neture. No Tamu Pitem Muset, no Tamu Kansan and Muset Kali, Tacha no Tamu Makansan and Muset to Ruka away Yawtware. Puye net nede winya nepet Yawtware. Hallelujah. And as you may have put a lot, the bomb out to what waiter. The bomb out, Payam the Mauro Pim Babu Nirale. Babu Mamtiude, Sariga Baru, only Mamtiude, Tuka Bamamatida. Dialurica Shinet Wara Quachangera, Tumiaga at the Gompiobi, Senate or Lama Quata Boba, ah, Edabala, Sudeluri, Crian and Yai. Bakwa Jasilesro, no Tamu a Tuijon Shida Lune, Machida Luca Quachatore. Okay, Jansarema Babulesura, General Lilayam. But a man in it, the Adu Jimasa, the Kulon Jime, Itila Nangama, Nanga Apit Salaraga, Canan beating by the Yoshu Kema Nanga Nine, Lumio Nine, Dita Kuku. Name it the cuckoo pine sign lares, Sura Tuyare. Janet Jansar or Pado Pima, Janopian Palamino. Sura Eriani, Nanga, Nine, Kuba, Yeneku, Pilara can now pipe today. Yoshu, Muse, Yoshu, Tituare Kama, Jansama, Babule, Sura, Tayar to Giri, the Lare. Tayar to Jimasa, the Kulo Jansama, Pachilaiba. Tayar to Jimasa, the Kuloma, Itila, Lumure, Wingia, a level Kali, a test sink at Yam Yare. ဒီသင်္ကန်းစာအခြေခံကျွန်တော်တငယ်ချင်းတယောက်တင်ကြတာအပေါ်မှာအခြေခံပြီးကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဖြေမှာဖြစ်တယ်တော်တော်ကောင်းတဲ့အရာဖြစ်တယ်။โอเคပထမဆုံးလူတွေကဖျားရဲ့ကယ်တင်ခြင်းရတယ်ပြီးတာနဲ့ဘာကဆက်လိုက်လဲဆိုတော့ကယ်တင်ခြင်းရပြီးတော့မကြာခင်မှာဝိညာဉ်ရမှာပါဖြစ်လာလေဘာဖြစ်လာလဲကယ်ဖျားအောင်ဘာဖြစ်လာလဲအင်းဝိညာဉ်ရမှာငှိုက်တော့ဘာလုပ်လာလဲ A pillow door, a pier, juice a cup after lay. Don't cry out then, huh? Don't cry out or lua bapilale. Non tami in eh? Non taya lade, how do you know? Non taya pin, payago bapilale. At the na cane. Pim piaba lupile. Bianca in eh? တရားသူကြီးမဆာတခုလုံးဖတ်ကြည့်လိုက်ဒါပဲသူတို့ကဂီးတုံအာဖြင့်ရှမ်ဆုံအာဖြင့်ဒေဘောရာအာဖြင့်တယောက်ယောက်အာဖြင့်ကဲတင်တယ်။အိုးကဲတင်တော့သူတို့ကဘာဖြစ်လဲပျော်လို့မဆုံးကြလာတော့ဝိညာဉ်ရမှာငှိုက်လာတယ်။ဖယားမှာကြိုက်တဲ့ယာတွေလှုပ်လာတယ်။ငှိုက်မီအိပ်ပျော်လာတော့အပြစ်ထဲရောက်သွားတယ်။ဘာလာနဖယားတွေကိုကိုယ်တယ်ရုပ်တုဆင်းတုကိုယ်တယ်။အဲ့ဒါနဲ့ဒုက္ခရောက်ရောဒုက္ခ
ตนาขันเราพยายามแก้ตัวเนี่ยเอ๊ะมาจับบุเอ็มันเปียเองไงอ๋อดิลูกพี่โดนเอาเตี้ยกองสองเตี้ยปอลาร์เลยแชมป์สองกูต้องไล่กีดองกูต้องไล่เดบอร์ราดูกูต้องไล่อเมียให้ตรงเนี่ยดีมาเตียตู่จีมัสซาตะกูลูกจีจีเมสุยดีเซวันเทมาตุลูเลนีรากูตุยาร์เลยเตียตู่จีมัสซาเทมาวิงยี่อาชินีแต่ไปมาสุยจันรู วิญญาณจันรุตยาตุจิมัสสะแต่เมื่อจันรุขี้ยันตะตากูขนาดลิสินซาอย่างแกตินชี้ยาขาซาจันรุวามยาวชิมาขันซาบุลาแต่ข้ามาเยชูคริสต์อาภิ
ဝိညာဉ်တော်ကျင့်ဝတ်လာတဲ့ခါမှာရတဲ့ကယ်တင်ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းမခံစားဖို့ဆိုရင်အဲ့ဒီခရိယံကကိုကိုကိုပြန်ဆင်ခြင်ရမယ်။ကျမ်းစာကကနအူးမေတ္တာတဲ့ဗျာဒိတ်ကျမ်းထဲမှာယေရှုခရစ်တော်ကိုမိတ်ဆွေကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်လက်ခံယုံကြည်တယ်ဆိုရင်ယုံကြည်လက်ခံတဲ့အချိန်တိုင်းပိုင်းမှာမိတ်ဆွေထဲမှာဝိညာဉ်တော်ကျင့်ဝတ်လာတာနဲ့အမျှဖျား
gana umita, si umita, yuyo nibi, subira to look at the pire. Siro, general le get in Chia Casa, no tare, ah, at the go, one yard, a car cone, betuma, makaimu get in Chin, the ringgong, a wing are, the tika, a lurinama cana long pide, Majabu, the nin, the nilopsido, bapilare, the pibi, and a tie in a wingyama, ingailare. Ingailaro, a yenolu, matau long, I dobu. Ain't de lua, ain't de lua. Tau long lo yala. Ain't in a lo shale sulam shila. Lua ain't balu, babelo shale sula. How in how, mahawin twachi. How the ho? Chino swin twachi de, bajalem tu. Dame chizu robe, paya, chino de sompe pita is an idea letua. AB hey, AB supiro, sompe lives into Bahama dream yaro. Tu yab jabalo bet twachi twachi twa isibe. Payale Loma at Twipping Yang to a low beat Harabon, no motion to my Lumiao. So, no, Apio de Pin, a pillow de a pillow of Bafile, a piet Payadan Kadamo, a piet a juice and in a dog kayabe. So, no, Lua Nauta Pianade, Nautam Yerebo, Erani Pian Pido at Naka, no Piapian Gate, and Erane Pian Lepanida, Crian Tatagari, Dane Pito Pialurum Shibu. Ah, Korean man, no, did I to a good to I am, Mohuno. And I don't know, no tamu, what is General Punida. This wine take on a brick to the Kukuniani, General Tupamu Yabuka, no tamuka a peepede. Guya Wingia, Kunasia Gimbala, Pure, Wingia, Shane, any no tamuko, Satanilua, D. A time Pasiablo, Turo, Diani, Sepido, Wingyama, Payako, and Yama, Turo, Setualo Yare. Turoga, Wingyama, Turo, Destination Ku, Turo, Mamali. Tuan ibu yang payah kau ane terus setualu yare. Tercuka keting siapa ni nasihat orang saya sih bidane mepada. Tercuka ro nuta re ausu karo tuah dia ni pau piro terus dihari tuah si amlu tuah setuan ni dah. Emak kuat cara. Hallelujah. Kehobi setiaw. Tiada tu jema sapi. Jangan sama balale. Jangan sama tikama. Tiada tu jema sapi balale. Cija wang balale. Ruta, okay. Ruta karo jangyet de. Ruta pin balale. Sia chizu tin ne. Chizu ro chang chinru technology re sim yin no le. Phone thian ni chinru alwe tu ku chi ro. Jan sa ma ti ka le ti. Da ma ha ma da ma ti ma ti. Ku jan sa ne jan sa ku phone thian ma kai ne au su chi lai. Jan sa lan kha lai tu ro gao mu bi. Be ma sha ya ma ma ti u. Siaru yaro, kau tuh ibi lari, biar pawun jalan tuh ibi. Kuah shalom apiu. Surat tu mian panir aku ale. Sesialu le asyik kau masuk hati dina. Jangan sahupai biro, mesti mebiro. Amin. Yang kan sahre bo, amano jangan pay lan esu asyik kau masuk lo. Surat melubah ne, di jansa aku cenderu lesen kanai buyan. Payah itu mati aku itar di jansa udang ma. Atte pipiro ni pomiang suama, nyimpan ni semu jaja kani, kriya miang suaka apuha pipiro jenuh ku lesang sekam pirap cide. Eh rajau dihalai jenuh pabu iji de. Sa di fontian ni le kau mana? Aji po jenuh suy teno ma meran tentu tentaroi ba api le. Humsel lare tenan lare piajam lain do jansau ro cizu pipiro lapi baru. Pi mesui ku ayar asih, eri nama jansa tema bopen ema thalu yare. Toto mimi kriya ni ka fontwe iPad we kane. Piajau ini no jansa lampu piro leka le ni dah ka Facebook sura leka Facebook ne jansa kala kala ka khasen sen ni tiada mula sura bayau tu ada jansa gua ni buka ma leka alulia automatic kuma Facebook bawa yau tu Facebook bawa ma senai do tengah cinti ka ting messenger ni lao ma piro bu ayu maya rau ada jang cunau sini ku tu anau sepi ni phone kain dah teh jansa ku bu api de ada ramai sesi bidu bawa ni no jansa
Suin po simpi deh. Bok ni ke thalai do po tak guci daru baru do mahupu. Hobi dema ya suin lare. Dema ya suin cok suraka. Jansa tema iti la lumiu do ye temai aku long kuji tharap cide. Atu tapi bayin do ye kalap cide. Dema ya suin pertama sama betune sale suro prophet ji yiprohe eli apsi payabai tipe deh. Shamoila ne sare. Shamoila nau pai ma bayin mia kalap sare betua asapi ule suro sholu. Shalupin betul la le. Shalupin Dawi la le. Okey, surau cina dia ni pun jangan suai me. Cina demam yazuin yazuin cok di aloma. Turu tamai ma tu yari hano. Nampak ni ma cina lila cia. Nota mu pide naingan ne. Nota mu pide naingan ne kuaca cina lu di ma jangan sama totali seun zazia kau ne. Dakaro, miao pai, balu kau le. Jenaruh bayin kala sholu ne sahre, sholu bayin jipi nane Dawi menci telarre, Dawi men piro tatiya poguka Shalomon men tede, Shalomon ka payas ka nama thong de tu jau, tu ti pire naupai ma Israel naingan kan cangkue de, miaupai ka iti ila naingan lo kore, tangpai ku yura piro kore, tangpai ma lumiu pun miao si le. Cari mampau, mana mahu apa le? Tu kau mahu jawab bukola. Yura ne Benjamin ka awpai mampare, Chane semio ka mampai mampare. Ela jam cenderu, okay, kena jam piu me. Nampai mah, mampai ka Ashuri, ye let aw jatuare, tampai ka ro, ba. Babylon. Babylon lah mesti. Okay. Babylon awak jadi. Ashuri kat ini no miao pai senangan ka. Nau pai ma tapi pih tu roka piau ini lolo sesun Israel lumiu ri lumiu semiu ka piau dani. Piau ro memapi ma sun jono NYC lah New York City ma conference walai piau ri. Memapi ma Kaya ni kuri, kaya lumiu ni ka. Pertama asal Ewen ni kuri, lumiu lai mah lekhan ni. Lekhan biro tu ruah bapsi le suro. Ha, ngaru. Piao tuare Israel, amiu tu amiu tiapa ngaru panai deh de. Erane kacin ni poma kaitin si Ewen ni tering kau ni ya kacin lumiu ni kaitin si ada kacin lumiu tiapa tatau mimi ka. Ngaru piao tuare lumiu tiapa ngaru le pabe de. Erane kacin ni kaitin si ni ya kacin ni ale. Eri piao tuare lumiu tiapa ngaru kacin ni le pabe de. Di tayin ta tu mewaro pare lo kuku ro. Tiada luar sih dia boleh. Erah ni cina tengen cinti awak tak ha Facebook pemandu longke de tanit joga video clip tak ku tua share luar. Ciro piau tuare mana si laba amiole pian lare de. Erah ni cina semua sara eri video ciro betul lele suruh tu lese ma isu nengah pian tuara Yerusalem mali. Atau kongori la lese mali tu tu piro piap piro cina diu reka ngah ini bubar de bo mana si amiole ya. Mamau sun cinyo doy boleh. Tiga cini lah. Pianciro India masih de cinyo kangaroh manasi lah balai. Mesti amiu supiro isu nengam pian tuara. Hob mohor ceno mesti. Ceno aro lolo se tuita ayasun isu lumiu ramah pichin boleh. Yoma awarasa ayasun tuka cincin kanale. Jang ceno Abraham apin yung cincin apin senoi dao keisam siu. Atuita nero sorry bagui. Dah metromia yang pichin eh.
ပြောက်သွားတဲ့အာရှုရိလောက်မှာလောလောဆယ်ကျွန်တော်ပြောက်တဲ့ဆိုပေမဲ့တနည်းအားမှာဘုရားဝတ်ထားတာဖြစ်မယ်တချို့ကအင်္ဂလန်လူမျိုးတွေအင်္ဂလန်နိုင်ငံသားတွေပေါ့အင်္ဂလန်လူမျိုးတွေဖြစ်မယ်လို့ပြောတယ်လို့ကျွန်တော်ရှိတယ်ထားလိုက်တော့ကျွန်တော်ပွိုက်ကအဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးရှလမုန်နောက်ပိုင်းသူ့ရဲ့သားယေရောဗုံခေတ်ကနေနိုင်ငံတစ်ချောင်းကွဲတယ်မြောက်ပိုင်းကိုကျွန်တော်မြောက်ပိုင်းကိ
ตะไม้ตะชอกลงเนาะตะไม้ตะชอกลงมานูทามุตะเจ็งแม้สิเดเอ้อล่ะก็ไปตูแลสรเอเลียเนเอลิเชดีเซียตะเบ้ขึ้นมาตะคาเว้ဖြစ်ปูเดตรุกกูไรก็แลบะยินบ่ฮู้ปูตรุกก็โปรเฟทတွေแกตองป้ายมาတော့นูทามุ 4 เจ็งဖြစ်เดสรกูตุยะเด ယောရှဖတ်ခင်မှာဖြစ်တယ်တတိယကဟေဇကိနောက်ဆုံးနိုးထားမှုကယောရှိမြောက်ပိုင်းမှာနိုးထားမှုတစ်ချိန်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါတောင်ဘယင်မဟုတ်ဘဲနဲ့ပရောဖက် နပါအပြင်ပဲဖြစ်တယ်တခက်ထဲမှာပဲဒါပေမဲ့တောင်ပိုင်းရဲ့တမိုင်းတစ်လျှောက်လုံးကြည့်မယ်ဆိုရင်နိုးထားမှုကအာတမင်းယောရှဖတ်မင်းဟေဇကိယောရှိမင်း၄ချိန်တိတိဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်မြောက်ပိုင်းမှာတစ်ချိန်ပဲရှိတယ်တောင်ပိုင်းမှာ၄ချိန်ကဲအကျိုးဆက်ကိုကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်နော်ခုနှစ်တွေ့တော့စိတ်ဝင်စားလဲလို့ရှင်ကျွန်တော်နောက်ကနေကျွန်တော်ပြန်လုံလိုက်မယ်ဒီမှာကျွန်တော်နည်းနည်းမှာ
Means says she says she day. Tong by ma charo. Means a bayin bolly, a pana say she day. Miao by ma, says she, tong by mana say. Miao Pai Ka Ashuri let out ma BC Kuneyana Senima Ashuri let out Jatware Tong Pai Ka Babylon let out ma Jare Dame threw up Patama Jay Dutia Jay Tatia Jay Shire Patama Jay Babylon Ka the truth the way Tong Pai Ku Ting Pai Day Erima Danielado Osure Patware Dutia Jane Tang Pai Do Emma General Bay Osure Beture Patuale Suro Yes Chilado Osu Patuare Yes Chilado Bono Dima Dainado Osu Pare Okay Salompa Yes Chilado Pare Now so not the Nangalo Ga Babylon Auku Yabtuare Touche Titi Truka Jujo Raku Tuyare Era Bechima, a pee by Chatuale Suro, BC Naya, she said chow. Da BC Kuniana send it. Suro Dina Nanga ye Nanga Nine, yet did at the time below Kuale Suro. Benanile Janet couldn't do it, you know, now map, you know. Okay, the chitia Israel Nanganga, Solomon Ta, Kekani, Sabina Changuere, Miao Pai, Itila Nangane, Tau Pai, Jurapi, the Changuere, Miao Pai, ma means a pound, Sashipashi, eh? No Tamuka, the Jame, she, eh? Eraga, Elian, Elisha Kema. Now so. BC Kuneyana Senima Ashuri let out my Lolo Jabido Nangan Piautware. Tong by Jaro, Jurapi Jaro, Lumio Kunamune, Tisautare, Nutamuka, Lijan Shire, Pramaga, Ata Minkema, Pido, Yosha Parkema, P. Hezaki Kema, P. Nauso, Yoshi Kema,
Yoshi ne tui piro Jeremy ro bo no. Tru ke ma. Eri Yoshi ro bayinji Yoshi ne Jiprohe sorry Prophet Jeremy ro ke ma nuta mu piro. Daniela ro ka se chot libeshi de. Eri nuta mu ma tru paum kuya de. Jeno jansa ku lila de pogu reka ba piro le siro. Yoshi ke ka nuta mu ma Daniela ro atet yue ka se chot libeshi me de. Di nuta mu ro paum dunga. Dame Eriani now so. Nota mule, ngayle ngayo machawu, Babylon nanga, empire gani, yura pigu, prama sing, change, jujo pido, dainaro, sejoted osu, padware. Pinchano jana sentmeno, slotke, Ashuri let out jara ne, tong pa yura pi, Babylon let out jara ka, nippon, teya, tong session nikware. Yojina ka bale, sudo, nota mu, miamia shire nanganka, Jaja Tonkane. No Tamu Piao Tore Camaro, now soon to rule a paro patore. Payajansi to cook him abo. No Tamu Tajame, Pide Nanganga, Soso Sisi, Yan Tuye, let out him a chatore. Dina Nangayet Tanga Taya Tonsa Shinni Lau Chatore, Dimandiani. Era Jang, no Tamu Shide Lumio, no Tamu Shide Nangan, no Tamu Shide Ateno Gali, no Tamu Gubama Matide Atenone, a Yanquare. Lolo say, D. Dangino, Tita Chimatita me, Nicha Larane, Mia, Titi Tata Qua Chalarapsite. That Yazu, Dama Yazu, Yazu, and choked the Kulo, Bayim Yaka Lama Pitta, the Mite Kulo, which no puny rapsite. Lutamu Lichin Pitta. Chino Lila Chitla, Ata, me, Yoshipan, me, Hezakim, Yoshime, let him ma, Lutamu Pilare Kama, Nangama, Tuyare, a chelet, Rilature, Arago, Karani Janjano Tame. สรุปเราจะรู้ปาวเปอร์ในนับตะคุตัวพี่บ้าเมียวไปจำผิดเด้ตองไปกูตัวยาวเอามาเลยจะรู้ยีทาร์เด้ตองไปมานูทามูลีจำผิดเด้อาตามินจำไปด้วยเลยยีทาร์เด้ยอชิฟันมินเฮซากิยอชิจำไปด้วยยีทาร์บาร์เด้เนาะโอเคส่วนจะรู้นับตะคุปาวเปอร์ตัวพี่บ้าจีซูเต้เน่ฮอบบี้ส่วน No Tamu Shire Nangane, No Tamu Shire Nangan Guajaja Tuila. Yes or no? Alopiwa, yes or no, no ma. Hey, America ma, America ga No Tare Kriyan Duine Asapu Nangam Chite. Taman Kriyam Hobu. Tamaya Chime Suin, Dame Kuke Mali, Tamaiku, Chebu, Amyumu Lure Lurim Yai, the Kriyan Rejao, England Gani, Europe Gani, Shula de Lu, Jam Hobabu, Sakria Banga, Shida Lupio Jaram, Hobu, Tamaya Chimesu, American and Gama, Red Indian Dita Kano Shipi, and Nesu Neneliba Shida. The gate again, American and Chitti Labu to it, Uyo Pata Koloma, no Tare Korean Rika Niam Shibu, Jane Amikan, Korean Rijane Lurika, Yimpan, they said the Jan Turuku, Uyo Pama, Atakane Biani, Kakwe Naibu, Subiro, Netherland. Holland Nangama Turuku Pure. Eddie Male Asimapiro, Namso Turuka, Eddie Niagani, Mi Flower Tembone to America Beku, Jun Lun Line, Wingin Lia Pusa Munetu, Boston Kanchi Yavdore. General Boston, the original Boston Tome. Boston Kanchima, Parama so a jay, Mi Flower Tembone to a cheese Ipiro, a tisimapio, and Kekedo Kam Yahijo be Namsoma, America Nanganga, Lumuri, a chichare. Nangapsilare. Nangan Tanyangan in a Yati Mumatakema, England lay out here Yautare, Kuluni. Emma, Parama, so Chenu Tamaima, Jimesu, England, Legaukani, America, Lula Yapi Nangan in a Yati Nide, a Chowing Gucci Mesuli, a Yiji, so a Chet Miasu attend it, a Chekabaresuro, Fast Great Awakening Locore, Sai Jonathan Edward Api, America, ma Parama, so Chima, Awakening Gipsite. Tamaima Lila de Lurica, Ba Taukan Lesro, America, Lula Yia Piro, a chicken, Poisibo, a chicken, Upri, Jansago, a chicken be Yiade, a Chawinka, any no time we at deep when jumps in there. Hallelujah. As American Nanga, Ba Pillow, the Chan Nanga, Lumuremato, Ben, Nipomiasua, Paukia Loga Lushi, Medinity, Payaka County, Pini, Say, Sydney Lesro, no Tamure, a Sapu Nanga, Pillow Pide. Hallelujah. Piro Tamai, Kababoma, Achima, so Wingy and Notamu Jangu, Lila Mesu, Tayama, Kunaseya, Kainunga, America, my website.
Erajang Chenaroga, Eri Gangji, Yabu, America, Yavla Jare. How do you hope? Dima Tiny Lucheno, Mijine, Kuku, Jamie, like American Nangan Gachinru, Ton, Lunlo, the Kuku, Juanjin, Lunlo, the Gudaga, Copy on Nangan Tapira, General. Hola? The young mom, you know, American Nangani, get Mr. Miss. Jesus, American Nangama, a low lobuyan, lava, a yan thought it, Jonjano Nanganka, Kamiaku, Lura, she there, Lapido, Lassa, Gangong, Pime, Subido, Ganlana, the young mam shibu. Generally, Aloga, Nila, Mumune, Yang, Dima Lapido, Nangan Tapi, Lajare, Payakamji, Pipido, Dimajati Nida. And I don't know Abijine, Dinanga Yapiro, Dinangan Tari Luno, Payamati de Lurelu, Payaku, Mipiro, Payaku, Sunday, Laube. အခြေအချင်းယူပြီးတော့ဂျန်တဲ့နေ့တွေမှာပတ်စံငွေကြီးလောက်နဲ့အလုပ်များလေးလုပ်ထဲမှာကျွန်တော်မပါစီခြင်းဘူးမိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ကိုဖယားကမထိုက်မတမ်းနေနေဒီနိုင်ငံမှာပူဆောင်တာကလေဒီနိုင်ငံတွေကအာရှမှာမြန်မာပြည်မှာတာသနာပြုရင်းနဲ့ပတ်စံစုတောင်းခြင်းပုံကိုယ်နဲ့နှစ်ပေါင်းများစွာဖိုးခပီးပြီးဒီအချိန်မှာသူတို့ကိုပြန်လဲကောင်းကြီးဖြစ်ပြီးမိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ကိုဒီမှာလွတ်လိုက
Cenderu elu log mesin pertama mah tu yari tay. Tiada tu cuma sama wujudnya sahgil tema betuan ni macam tu. Nurha mu mesti busui. Kehobi bayi mereka alam di laut kuaca le. Amerika ni ngan le bapil di laut kauji kan sah le. Kebab mu mati yari Fulton Revival New York City macam tu. Biro Amerika mu tu yari First Great Awakening, Second Great Awakening, Azusa Street Revival. Biro the later ring de, ini tangku yang asal dua kapama cima de healing conference de, healing crusade ciri de paya nuta muci je pibu de, ema betul itu le suro William Branham, biro T.L. Osborne, Oral Robert, terkeku Ben Hime siapa je Catherine Kumel do Kenneth Hagin do, di siapa siapa itu kono ema paya tu de, di nuta muci je pibu de yari alung kali Amerika mabe. Now so jenuh tenaga lugu yang kahden nota muka tangguh aku setau ma Florida ma Pennsylvania lah mesti no, ada kultur pihon lugu ni deh, Pensacola revival, aci je apa deh, jenuh ada bahama mesti revival bahvil, pihon songsam ma, ada ni ama pihon piro attainment ini nota mu nak terjem si butur macam konfren lugu Florida ma, tuah jenuh lugu le tuah ba api deh. Jadi ni ama zinkan bi pasang kau nanti, eri lumiu ma pasang kau bi dua ba kau cuci deh. Hallelujah. Eri nota murung a pound luri kurai, atas sini jamar a teruk kurai, nuk pada wing ame. Suro Amerika tamai, suyen cero naingan tanaingan ma nota murshirane mshirala kuaca cet dame. Kek memapi cia memapi ni lari luri, tanaingan logo jaykat deh nota murci cici cero pih bola. Macam pih bola. Chin lu miu tema juja juja tu ni ane tu nuta mu rosir dek yang tema sinsi me kacin tema sinsi me jangan di tama sinsi me dame tanaingan loko yaikat dek nuta mu cime mapi mami sih dek jau me mapi ka dini di cinti di asma be yati rap sete ke ku ini cint Singapore ngan ciam me mapi teh tetam nyai nure me mapi ye pine ati song pine kayala balam tu eri pine teh tang putih dek Singapore ngan ka Saya nongcha bi sahaja lem si, dua-dua lem si, tahu ye tahu mana Malaysia ni wajah nengangka, memapi ka turu cipya meminai dia sendi turu tu tete. Baca mula suruh turu nengangka nota mu jongkelo. Sekian pula le ti le, tangku ya kuna sewun cendonga Singapura ma cima so nota mu pshete. Ku Singapura ma canta cewa le lu tetomi mian nengang ma turu yang lisa le pinyasin le asuya ma yatu ciri. Ajenu anaya udah tambara apa mungkin? Eri nota murunga piala lari luri. Shopping mall jiru turu payne. Chanda cewa re. Turu kuraya dini di sini bapio le suro. Singapura nengangka Asia ye antiok miup siya mere. Jangan sama antiok miup sura tak kebalung ku ewung giri dan nampu yang tatanapi udah nengang. Di tam miup. Singapura elau ti cuci jor re. Elu cuci jor bi nota ro le turu ngui jiku piala kau cipi biro. Nengang tegama turu. Tatanapi unai deh, terus ngaji ka kau no, cinta ro ateno reka, lola sone tak kebalung ku, ti tu unai deh seni yap tuarap sete. Tangkuria, lola iya ram memapi teh naujare, lola iya ro le terus ka, sazi amshiu, piruin sip sedo, tawne miao tai do, bahama sazi amshiu, seni no uchan lolo memapi ani, sandui tancing paumia so pupi kungi deh nainga. Dahmi me kuche ma memapi ka, tangkuria cipya tau mamirau. Tangkuria ka bapilu tahong tu, nit pound lese ngase dua ma, miao seta sete ma,
ตัวแต่ตัวอะไรสุดหรอโน้ตทามุจีเจ็บเช่นในงานมุลุกเช่นเดียร์ฮาเลลูยาตองกูเรียมาอัตเทนโรตีที่ไกลกันนะตีที่กับมันเนตนานายตัวนายส่วนพิจารณาปีสุดตอนนี้จันโรอเมริกามาอเมริกาปีเทนโรเรียกว่าแบบเช่นเดียร์มีอาสุกะมันเนตตัวลีนายส่วนแต่เชลีนูยินตองมาบาลุเลยพอบาตัวเป็นยาวเป็นเอเดลีมันเนตคนนายอารมณ์เสียไหมชาวนายทามีราตองมาอาตนายจันตีเรียสุดหรอสุดตอนมุนีเนตตาบาลุเลยเป็นเอเดลี ตัวมินิยาเลยตัวมินิเอเดฮูนายงานเรามาตัวมินิยาตัวมินิสู้ตองเลยน้องสนุกกว่าจ้าละน่าไหมอเมริกาเนี่ยตัวเด็ดเทคโนโลยีด้วยกูประคองจินชิมพยายามพี่รอลงนี่เลยนายงานก็ตองกูเรียกอะไรไปเลยฉันเอาตัวเรื่องการวิฮอนไดด้วยลิคียาด้วยยังก้าวเลยเสียงเด็ดตัวอเมริกากูพยายามไหนเนี่ยเมื่อมาพี่อ่ะไอ้ดิคียาด้วยมาพี่เนี่ยคียาตัวสีตองมาจนเอาเวียนี่ล้านจีนี่ฮารุ นั่นตัวเอรินการวิโก้ทุลุ่นในงานในรูมิพิทวาบีกางจีมาตัวหนอในงานแต่ในงานดีในงานไอ้กว่าชามูลเอ็มมาจุดตัวยาเลยตองไปเย่โนทามูลลีเจนสโลมาบยินด้วยกูไรอุซองเนี่ยฮาเลลูยาเมียวไปมาเบย์บยินมาพยากรมมาสังเกตเดตัวเจ้าโปรเฟตนับปากเข็มมาโรตัวนี้อุซองจะเป็นจีเจ็บเช็ดเอลียาเข็มมาส่วนบาปเช็ดเลยกำลังตองไปมาจีเจ้ากางเกงกันนี่มีจ้าใครเนี่ยอักกงลงจีเจ้โนทามูลพิพิโรตันในงานลงวะ จีมาเรนเอาตานี่พยายามเปลี่ยนชิงกับพี่รอในงานตะคุลงเปลี่ยนเลยรักกูตัวยาเลยต้องไปมาเลยเอร่าลีเจงสีเลยเอร่าจะอเมริกาเสร็จแล้วตัวเต็มบุเมื่อมาปีตัวเต็มบุกูนี่ได้ในงานอัตเทนอตัวเต็มบุตัวไม่สวยกับนูทามายาเมนูทามูไม่ใช่นอดีตายตัวเมแต่ชั่วลุยเปลี่ยนอัตเทนอมาอีมรณะตะการเรกูเอาในเนี่ยอัตเทนอพี่เดเอร่าจะอัตเทนอมาอีชุกดอกไปเนี่ยจะอัตเทนอกับอเมริกันสินตายาเมเร่จันโอสินตังซีจิมาเร่แล้วเมื่อจันโอพี่เปลี่ยนเนาะ ตั้งสินดาวิ่งยินดาวกับอัตเทนออกมาอัลลูมาลูบูอัตเทนออกมาสู้มาตองบูเอวุ่งกิลิมาลูบูสุยินเอ็ดีอัตเทนออกมาจับบูมิโอเซตเซตเทมับยับยับตัวเมกบามาอัมยัยเวอเมริกากบามาพิโอเนจันโรดีอัลเบนิเมียวมาพิจารณาฮองจิลิจิไลลูมาชิบูลูพิโอเทนออกเลยอะตงลีอัลเบชิเดเมมาปีอันนี้ยาวลาเรลูเรียกาสู้ได้พิโอเลยพิจารณาสิโกลุตาลวันเนเนชิดาเมมาเทนออะยงจิตูตัวดอมยาเลอัลลูเวลเลมเท ตัวว่ากงโยอุปิโรชินตัมบุจูซานีดาสุดโลกเอร่าจังอัตเทนโอกับเบลลาเวฟิคริตโตปอมายัตติเดอัตเทนโอมาเนสุวิญญาณเนตัวเมนูทามุชิอาเมเอวุงกิลิโลวาเมสุตองอาเมฮาเลลูยาไม่ใช่คุยใจมาปัสสัมเบลลาเวตองเบลลาเวอัตเทนโอกับลูมยานีวาสิสุมาตามุนูทามุมชิบุวิญญาณอักขุมยาบุสันจันโอเปลเนมิโอเซตเซมาดิยากามะคามุเอร่าจังบิลดิ้งเรียงจาเรนมิโอเซกาวเน จะรู้มาหรือประสานตาชิโรการอพยาจังเฮาเนี่ยกงลงเวบีรอลีตะคุกุลุปิไลชนะจันเนบาตาเรียตะตงปิวเดบิลดีนุยพิทวาราเนี่ยในคลับหรือพิทวาราเนี่ยบาร์หรือพิทวาราเนี่ยซีบอยตัวโตนาเนี่ยพิทวาใบมันอ่ะเศร้าหนออีมิจิบ่าวเดเมเอริเทมากูเกวเดพยาเยอเตนอลูกคอเดยงจีตุเรียยังยิจิเดมิชิโรบุไอเจ้าไต่ในงานเซเลชินตามุกันโนทามุลวัดเดอเอเมนเอราสุนโนทามุกับออปชันล่าสุนลงวันหอบุสุราติดตามเอ นูทามุกะยุ่ยเชื่อเสียละยุ่ยเชื่อไม่ยาละนูทันเลยยาบานนูมานูทันเลยยาบานเลยออปชันมาฮบุนูทามุกะมาสบีมาชีมาพิชินตามุตลวดเด็ดพิชยาพิชเดลูเตียวอัตชิมุตลีกูมาชีมาพิชชูมาอัตชิยาตลูวิญญาณมาอัตเทนอในงานยัตติบุชินตามุตเวทวิญญาณลีกะอัลลูโลมาชูนีมาอัตเทนอกะชินตามาพิชเดเอเมนฮบีจันโออัจฉริยะขนาดจิไลมันอ๋อ โอเคเนเน่ไปจันโอเร่จันโอนับตะคู่ตัวอะไรมันเนาะดีฮากูตีเสจีเชนสุวินจันโอจำไปเนี่ยตะกว่าจันโอนับนี่ตันยามาชีเร่นับตะคู่ตัวพี่บ่าฮอบีจันโอดีมาเราไม่ยืดเอาดีมาเฉลยด้วยจันโอยีทาร์เร่นั่นมันลีมานูทาร์เร่มีตาสูปองกูในตุยาร์เร่เฉลยด้วยจันโอจียาหนึ่งมันที่บาตุยาร์เร่เอรีนี่ยามาจันโอดายละอาพินเนาะตะคู่เปียวเปียวเมเอรีฮามันตั้งเข็มมา ดีโยชิเข้มมาต้องไปยูราบีมานูทามูพิปิโรนูทามูเลปีขานีนูทามูเลเปลี่ยนเปลี่ยวขานีลีมานับสูบาบิลงกายูราบีกูเต็มไปยินเนจูจอยินเนบ่เนาะดันยิลาโรเซงอาเซชาวเซคุนันนี่อยู่เอชิเมองสุกาบาบิลงเอ็มพายามาปาตัวเร่ปีโรดุติยาเจมเปียนจูจอโรเยซจิลาโรนับสูมาโรอโกลงตันในงานลงปาตัวเร่เอรีพระมาจูจอโรงาปาตัวเร่ดันยิลาโรองสุกา จูอันนี้เนี่ยบาบิลอนปีกูปาตัวรับใช่ไหมปิญญาโรเต็มบุปัสสันชาอารมณ์โลบุโมจูนจูนสุรากะอารมณ์ตีเรตัยอัตเตกูเลตะเข่งกับไปเลย
ซาจินตรุสาคมชิวเบลลาวเบอโลมยามยาตุมาลุกขะลาสามชิวตะเคนกะซาสุมาตรุสาลุยาเดจูเยสนิดดานยิลาโรอุสุกะจูอนินเนบาบิโลนยောက်ตวาดาဖြစ်ပြီမဲ့โนထမှုတွေ့ကြုံတဲ့โนထခဲ့တဲ့ယောရှိခက်မှာဒန်ယီလာကျမ်းစာရကြည့်မယ်ဆိုယောရှိနဲ့မျိုးတော်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဆွေမျိုးတော်တယ်ဒန်ယီလာကမင်းမျိုးမင်းတို့ရဲ့ တော်ဆက်တဲ့ပုံကိုဖြစ်တယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒီနိုးထမှုမှာပါဝင်တဲ့ဆယ်ကျော်တဲ့ရီဗိုင်ဗယ်လစ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာဘီလုန်အင်ပါယာမှာဘာဘီလုန်နိုင်ငံရောက်တဲ့အခါမှာကျွန်ဘဝကနေဖျားကသူတို့ကိုချီးမြှောက်ပြီးတော့နိုင်ငံတော်ရဲ့အဆင့်မြင့်ဆုံးပညာကိုသင်တဲ့ပုံကိုတွေလုံခဲ့တယ်ဖြစ်သွားတယ်နောက်ဆုံးတော့ဘာဘီလုန်အင်ပါယာတစ်ခုလုံးတကဘာလုံးကိုအုပ်ချုပ်
ဘုံတော်ကိုကျွန်တော်ဝင်ရမှာအနိုင်နိုင်နလန်ထူနေတဲ့ခရိယံနဲ့ဖရာဘုံမထင်ရှားဘူးခရစ်တော်ကိုကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်လက်ခံယုံကြည်မှုမာနယ်ဆိုတော့ငရဲလုံးဝမကြဘူး ဒါပေမဲ့ဖရာဘုံတော်အတွက်တော့ကယ်တင်ခြင်းရုံနဲ့ဝင်ရဆာကယ်ထဲမှာဝင်ရတက်လိုက်ကြလိုက်ပုံကိုနဲ့ဖရာကအလုံးလုံးလို့မရဘူးဘယ်သူတွေနဲ့ပဲအလုံးလုံးလဲဆိုတော့ဒိုင်လာတို့လို့နိုးထားတဲ့ဖရာနဲ့အတူအမြဲတမ်းအချင်းယူပြီးတော့ဖရာအတွက်အခွင့်နှလုံးသားနဲ့အနံ့ထားတဲ့ပုံကိုနဲ့ဖရာအလုံးလုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ကိုတွေ့ရတယ်ကဲဒိုင်လာတက်တာကြည့်အောင်ဒိုင်လာနိုးထားတဲ့ပုံက
Along jeje papi ba, 1, 2, 3. Di no ta mo ma wingin do ne tu roka ti tu de wingin do ku ya de tu phit de. Jam pai le yi tha ba de. Fa eh bayin ji ku dai Nebukadnezar min ji ku dai dai la lo chi pi lo. O thara phya wingin do ku ya ro tu de. Ma yong ji tu ka edi dai la ye atatta the ma wingin do ne pi wa da ku taw ma apin lo ka ti nai de no. Ta kha le chuno a chuno ခရီးရနေပြောတယ်ငါဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြောရတယ်လို့ပင်ကအပြင်ကလူကမယုံဘူးမထင်ပါဘူးတဲ့မနေ့ကမိတ်ဆက်နေရတယ်ဒါမဲ့တကယ်တကယ်ဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြောရတယ်လို့မှရင် तू နောက်ကပတ်တော်ကိုလေ့လာပြီးတော့နေ့တိုင်းဖတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူကယောရှိခက်မှာယေရမိရေးထားတဲ့ကျမ်းလေးကိုဖတ်ရင်းနဲ့အော်နိခုနစေကြာပြီးပြီဆိုရင်ဘာဘီလုံမှာကျုံခံတဲ့သူ့လူမျိုးတွေပြန်ပြီးတော့ယေရုရှလင်ပြန်သွားခွင့်ရမယ်ဆိုတာကျမ်းစာကနေသူတွေ့ပြီးတော့အဲ့ဒီအရာသူစုတောင်းရင်းနဲ့ပြင်ဆင်တာကိုသူရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဖယားရဲ့နဲ့နဲတဲ့အရာတွေသိချင်တဲ့သူတွေဖယားအနာဂတ်မှာ
jakin balu mesura. Payaya a little and a look meago, jansa, payin a tru, pinya yapi, pumpiace yapi, tru a sentimpian sentaro payaga truco, don't be not the maiku yi to arapsite. Hallelujah. Daila can look about Lila, Namato to Iaon, Babsit let to ga. To not the cool to Abiba. Okay. Belupo gumule, 1, 2, 3. Sutown or two. Sutown or two. Jansama, Alon Daila, Sutown at the Yama Benajing to Sutown, eh? The two Lung area, General Pio would have said Daila, don't you suit on a native, General Najin. Hola, Belumu Town Lensula, Mane Ea Tarane, Kuro, the Yalong Kui Garden, Jump Jesus, and Subit the Kasu Town Ere. The Jane, eh? Manessa Sareka, the Jane Sutown Ere. Pidong Yanni Sa Sareka Sutown Ere. Pidong Yanni Mita Susu Town, and Pi Edeka, the Kasu Town, Najing Down General Sutown Ere. Daila Sutona Eramu Mono, Tong Jane Suraga, Tita Payana Chingu Pira to Gong Gong Chino, Dini di Chaina to Eddie Chainua, General Matalu Yan, General Achain, Taka Sutan as a Nai Palmas or Achain Donine Sura, General Kamalu Yare, to Achain Gong Gong Yure, Belu Down Chain Ules or Sutana, no? Tananga Loma, Paya, Nebuchadnezzar Galo Piro, Jane Payaru Kukulumia, Eddie Payingo, Kukume, Sure Chain Matuga. Ema Piampiro,
tuye phun ni cha taga re phun pi lo Jerusalem be ko myet na mo pi lo to su taung ne chinaro di ni khriyan dwe su ba pyo mla ti la ah sait na long ka yee chi ba de sait the ma taung lai a yee ma chi bu du thauk sia ma lo bu taga phun sia ma lo bu lu shi ba ma lo bu kwa ko sait the ma taung lai pyo ma le dai la do mho bu no a phan khan nai de a phan khan ya me so ti ti ne taga phun pi lo tu taung ni cha tai tu taung ne ba pi lo taga phun pi lo Yerushin Beku Minna Mobi Sutan Lesuro, the Maya Yazuin Chotema, Shalom Minjika, Baymanoku, Anna Sutanekan to Babule. A chedrim Yaitani, D Baymando Beku, Minna Mobido, Sutan Lesun to Rushidan Yani to Sutan Lenang Yamare. Erajo Itila Lumiraka Sutan Lesu, Yerushin, Baymando Beshidan Yaku, Minna Mobido to Sutane. Through net tide, through Bina got the Chaba Tawneka, Yerushin Menagu, Jobi Bisu down there. Now, Janutu Yarehano, the Medaga Ara. Okay, Suin, Tuga, the Gapun Biro, Yerushin Beku Minamu Biro Sutown. A pankame at the Kamesura Tiadame, now so chin take drink tea outdoor, Payaka and the Melakanane gave you the Maima, chin take drink take and Lumia de Pogu Pituare. Hallelujah. Dying at the Tamadi Chatun Chatuyare. ကျွန်တော်တို့ဆက်ကင်ပါတို့ပေါ့လေကျွန်တော်တို့ငငယ်တုန်းကချင်းတောင်မှာနိုးထမှုအကြီးကျယ်ကျွန်တော်ကြုံရတယ်တခါပေါ့လေကျွန်တော်အားလုံးစုံတဲ့ဟာတခါဆိုရင် 60 ဆိုတော့တာဝန်ရတော့ဆန္ဒခဏပြကြတယ်ပြီးရင်တင်တန်းတက်ကြတယ်ဆိုတော့အမကုံလုံးနိုးထမှုဖြစ်အဲ့ဒီခက်တုံးကတီဗီလည်းမပေါ်သေးဘူးကျွန်တော်တို့ဘယ်နေဟင်းတွေဘသူမှကျွန်တော်မသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်လက်တင်ပြီးတော့ဆူတောင်းနေဆိုလက်တွေဒီလိုမြောက်ပြီးဆူတောင်းနေဆိုလူတွေလဲတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဗီဒီယိုနဲ့လည်းမသိဘူးစာနဲ့လည်းမဖတ်ဘူးဒါပေမဲ့ဝိညာဉ်တော်လှုပ်ရှားတဲ့အခါမှာဝ
ไอ้ตรงนั้นตุ๊ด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 วิ่งนอกก็ตู้ที่ไปรอเลยตะโกนเลงูเลงูลัวงูยีเลยลัวยีเอามายูไปอยู่มีเนี่ยลัวมีจันโรกลีด้วยส่วนตะขาลีจะพยายามตู้ที่ไปรอเล่ได้เฉยๆเลยจันโรกสีส้มมาไทยนะตะขาตะลีจ้ารอตะชุ่งยาด้วยจ้าเลยวิ่งนอกก็มาตู้ที่บูบาจังเลยจันโรกมาติวพยายามวิ่งนอกมาตู้ที่เลยกูตู้ที่แบบกว่าสูบีรอกว่ากูหากูเล่เลยพยายามวิ่งนอกตู้ที่ไปเล่ได้เฉยๆจ้ารอพยายามตู้ที่ลูกเล่ได้พี่
ตาโกตู้ที่ไปแล้วกูหากูเล่ได้เฉยจ้ะรอกูตาวอยู่อ่ะดิยันน่ะดิอ๋อกองนี่จริงตรงลิ้นญาเราอตุจ่มสิล่ะတော့บ่านัดล่ะดิบ่าลุล่ะเลยสรอกนอกกะหลูดิเล่ดาจิเลยเล่ไปสรฮาเลลูยาเล่ไล่ดิตะคาตะลีจ่ะยินกะลีสรอกอะไรจ้ะรอกะลีตาตาไปสิเดกะซ่าล่ะเลยหมดพะยาวิญญาณเราตู้ที่เรางูจุ้ยไปแล้วเล่ได้สรตะคาลีตะนายตะนายฤจ่ะเลยไอ้นี่ญาฤมาดิแล้วแม้กูบ่าตากูเล่ได้นี่ญาฤจ่ะรอลินำมินิท 3 มินิท สู้ตองเสียไม่ชื่อတော့ဘူးဆိုတော့လူကထမိတယ်လीကျွန်တော်တို့ဆိုထမိတော့ခမ်းမမတယောက်ထဲမတယောက်တယ်လीဆိုတော့အားလုံးကငိုတဲ့ချိန်ကပြန်ပြီးတော့လဲအဲ့ဒါမျိုးအရှက်ကွဲတော့နောက်ပိုင်းမှာနည်းနည်းပါနာလဲပြီးနောက်ကြည့်တယ်သူထပြီးလဲပေါ့အဲ့ဒါမျိုးနေယုံကျင်တာကပါလဲဆိုတော့မတိခင်တိတ်အများကြီးမယဉ်ကျေးခင်ကတည်းကဝင်ကြီးရဝင်ကျင်တော်လောက်ရှာတဲ့နေရာမှာပျော်မွေ့တယ်အဲ့မှာနိုးထားမှုကြီးကြီး
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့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 ဒီနေ့ကျွန်တော်တို
Kena ni jangan revival talk malah jenuh tu ya me. Ada jangan benih atau apa, nutamu. Hallelujah. Dah ilah le, eri nutamu tu jangan orang bapil le, Babylon pi malah tuan nutan itu. Tanai ngalau masih le junwe itu ilah lumi le kasu matau ye le cema tegapun pi su tau ne. Hallelujah. Apangkan ne cintu itu rentet cacingkan ne su tau na luam tiapu. Cintai sa pi meni ane payah juga kau piro kau kui piro. Cinta itu entah kan? Atasnya ni pelayan mereka kan itu kelucunya ada pokok hidupan. Hallelujah. Enam hari jenuh tu yang hobi nak untuk tuh apa? Jenuh sungut ramai. PowerPoint mana untuk kuno? Jisu tenen. Hobi masih ada bukan? Nah, okay, nak untuk kuno apa? Sheet ira nama ngah. Hobi, masih lor, sorry. Okay, hobi, ada asal cina di mana? Ia harap bu, naingan tan naingan mana nota mupi bisuin, yang ciri mereka, bapil lale suro, su tau lale. Wingin ane piuware, jansa pal lale. Krian tu jansa pal mesurati la, panai jala, panai jala. Kedi atte iweh ti jansa ku asani songti tak kau mama piti lalu, lemah miao kaimu. Kau kau senjilai, atau kalau ngasai cakap sekuna se, tungse, kian tetang kalian nase tungse, lise, jangan saku asani saudi tak kau mampu biar kian ini aye. Bapilo le, payin payin le, nama le, nama le ro mampado nama le, nama le ro mampado nama le, na calapal le ini bapa mampado, luria piu asaruya abo ayen tantan le, ayuan alok kono piu tua nama le, tua bapil ni nale. Ama Yosef asuhin bapio ni dah le naingan lamu lah mati lah, paman pada, ha siapa jenuh lah mati boleh sih, papa nama le lo mpada le, asuhin pala ini, pala ini ne suatu ini winginoka pun biar lah macam ni, amen. Nampak kuna nota mupi lah bisu winginoka alolol lah ini luar, noka pada sangat lah le, pachin lah le, pala ini pun biar cia lah lo tahu pachin lah le. Pai ini ada takkan lu mahu cinta lah deh, Hallelujah. Ada kau kutekan ini situ lah biro, tu tempat aku wingas ya ruya, api api lah deh. Ada jangan tadi makan memang ni naik awu, awun gili mampu ubah memang ni naik awu pihat tuar deh. Kau cuma tadi kan kau ini soin, bapa mama turu cajama mesti dah deh. Tadi kan itu turu cajama mau buat ni, lu kapar apa ini? Ah ini payaga di lupa biar deh siapa? Jono ma tadi lu tu, tadi kan jadi tamini sahaja mesti deh kian mesti deh. Ada kau ngasai caw saya tadi kan ini. Tetapi kami masih bapa, kami yang mampu dikrian ni, bacaan ni, loko pada tema masih mu, bapa lo masih dah le, bapa lo senjin lo tu nama masih, bapa lo senjin lo tu nama masih dah le, batai krian ni cina piro ni terjang wingi none, ti tu imu ni terjang wingi asaka ni piro wingi yang makan cok ni lah. Tapi waktu jala, ti mi tua lah mesti no, jono betul ma. Jiwa damu bu, jangan sahup pula pada timi le senjian yang ni, no, amen. Okay, jono, ada jauh abis jene. Nota musi de pogo tetama dari tu yare. Nota musi de naingan ma jono tu yare. Nota musi de tenor ma pada yare tu yare. Ada jauh mesu dia ni piang tuaran nota mumi ku tesangame. Di tonya tama semanet nota mu payane nepu tu lutu pirongga ku dai kansaya me subiro sumpaya me. Sangat cuma si bu suno payaga tu ku tu kala pirong matu bu. Paya lain lain, malai lagi sama siu. Okay, no, paya beru malama mu. Jangan sakap biurah bida. Shalom, shantui metegaku kau lo, kau ma pun ma. Jadi ada kau, kau deh. Pun ma pun ada. Jangan sakap biurah bu. Takau pun, takau, takau be, takcile be, kau ba pun memang biu. Ma pun macin kau kaina. Ma tui macin sya kaina. Ma ya macin tau kaina. Hallelujah. Ejau, wingin orang ni biurah bu. No tamu asin mangku ya bu su tau ma. Salam so ni, ya aku kau kau jadi kuku mabian ceno, kura kau mula busu terumiu, si sumpah biro, suatu tahun esok mesuhi tetamu, nutamu maya maaf sedih. Hallelujah, alam kenali mata ye yau, ceno tercium surau, aceh ngati masih rojang kenali atau dua suatu tahun yau, no, kau jadi pilih lama tiu no, tak kau jadi pilih lah, engai biro kau jadi pilih sura luri no, masih ini ceno tu ide, nausu elu luri simpot tak kai biro tu bapio le sura piam piokai no. Okay, now dah bah. So, cuno alam kanali suatu jaya. Kuro jangan sahaja, tiada tujuh masa mah.
dhamma ya zuin chu dhamma haung ta khu lo ma pi ro dhamma ti ma chu no ma pyo ro da ta ma no tho ma wing no sin te pi ro a the no so da phit la de a the no ka wing no mo wing no mi a phit fire ne sa de a the no phit de ka pa brahma song the no a ra so a the no ka yong chi tu de ka wing no mi ne set twa bu lo wat de amen amen a ra jang ko ro pha wing no mi ne tu thi ba hallelujah khana le a tu kwa su taung cha ya le ko mya open pi ro a chu no taung khai lo worship phoika atan aw lo light order ma phit se tu ko be su taung ma a ra jang chu no worship lou daw da phit de a chu no pa pa le be pyan lo ti bi me a ro atan ko lo pi ro su taung ya be na lo ka blu na thong le sit mo win sa ba de ko ne phaya be chi ba a ro khana le tu kwa su taung ya ko ro di no tha mu kaung chi ma ya be chu no di ya ni ma pyan taw bu song phyet cha cha bi sa ngat taung ta chi ne su taung cha ya hallelujah hallelujah atan ko lo ba su taung ya atan ko lo pi ro su taung ya ko ro win yin naw phaya tu thi ba su taung ya Oh, no tamo siman jano kansa jine. Oh, jano teno mita su no ta siba subira su tawya. Hallelujah. Kuroku sangate. Kuroku niya pire. Hallelujah. Alo sanga suane su tawya. Su tawya. Hallelujah. Jano payane lula suane sagabi wiao. Sagabi wiao. Lula suane kanali payane sagabi wiao. Atang kulumba, piane sutau ma cingu ba. Atekan ini nusa muiya de tajno sutau yang wujud piane cingu jaya. Di cingu tuli minit be cingu ma pide. Mesui bawa tak kulung ku piam le sini de. Sutau cing le sini de. Tu ne be bahu bi bi sutau yang. Sutau yang. Hallelujah, Hallelujah la mama mama mama. Hallelujah la papa papa mala la la le le. Oh kuraku cizu tene, kuraku cizu tene. Nuthamu ga, yue che kuen, yue che ma. ရွေးချယ်ခွင့်ဖရာအော်ပရှင်နေပေးထားတာမဟုတ်ဘူးဆက်လက်ရှင်တန်ဖို့အတွက်မရှိမဖြစ်လိုအပ်တဲ့အရာဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေရဲ့အသင်းတော်မိတ်ဆွေရဲ့မိသားစုမိတ်ဆွေရဲ့ဝိညာဉ်ရဲ့အနာဂတ်ဆက်လက်ရှင်တန်ဖို့ကနိုးထမှုမရှိမိတ်ဆွေမရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်နိုးထမှုကသာအနာဂတ်ကိုခေါ်ဆောင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဆုတောင်းရမိတ်ဆွေအသင်းတော်ဆက်လက်တူပွားတာမြင်ချင်လားမိတ်ဆွေ
ဒီနိုင်ငံကလည်းတော်တော်လေးပြည့်စုံတဲ့သူဖြစ်ချင်လားအဲ့ဒီနိုးထမှုကပဲကျွန်တော်တို့အဖြစ်ဖြစ်တယ်ဆုတောင်းရဝိညာဉ်တော်ဖရာအလိုလိုမှာနှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ်ယေရှုခရစ်တော်ကိုသိကြွချင်းတဲ့မှာခေါ်ဆောင်မှာပဲမိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ကယက်တည်နိုင်တာဖြစ်တယ်ဆက်လက်ရှင်တိုင်းနိုင်တာဖြစ်တယ်ဆုတောင်းရအောင်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဟာလေလုယာကိုရောနာမတော်ကိုချီးမွမ်းတယ်နှုတ်ကပတ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အချင်းကိုပဲရှိနေပြီအမိမမပြီးတော့ဆူတောင်းရအောင်ကျွန်တော်တို့မိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေမိသားစုအမျိုးထဲကနေဝိညာဉ်မှာ၆ကနေတဲ့သူတွေတော့ဆူတောင်းကြရအောင်ဟောကူကိုယ်တိုင်ခန်းချောက်နေတဲ့ဆိုရင်ဆာငတ်ချင်းကိုပြန်ထည့်ပြပါကိုရောလူထမှုမိအဆက်မပြတ်တောက်လောင်တော့သူဖြစ်စီပါဆိုပြီးတော့ဆူတောင်းရအောင်လူထမှုမိတွေပျောက်သွားတာနဲ့လူထမှုတွေဆာငတ်မှုတွေ ပြောက်ဆုံးတာနဲ့တပြိုင်တည်းကျွန်တော်တို့တသက်တာမှာဆုံးရှုံးမှုတွေမှာအများကြီးဖြစ်သွားတယ်။နင့်နာတဲ့အရာတွေအများကြီးဖြစ်တယ်။အဖတ်ဆယ်လို့မရတဲ့ဝိညာဉ်ရာကောင်းကြီးတွေအများကြီးဆုံးဆုံးနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီနိုးထမှုအားဖြင့်ဖခင်နဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းဝိညာဉ်ရာအနှစ်သာရများဆိုကျွန်တော်တို့တသက်ထဲမှာဆက်လက်ခံယူနေတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ကိုရောဆက်လက်တောက်လောင်စီပါ။ကိုရောအတွက်အဆ
nationwide revival or worldwide revival awakening ရဖြစ်စေပါဆုတောင်းရအောင်ကျွန်တော်ကျမတို့ကိုတုံ့ပြန်ပါဆုပြီးတော့ဆုတောင်းကြရအောင် hallelujah ကိုရောနာမတော်ကိုချီးမွမ်းနေကိုရောပြုတော်မူများသောယေရှုသည်နဲ့ကိုရောဒီထိုက်တန်တော်ဘုရားဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကိုဒီအမေရိကန်နိုင်ငံ၌ပို့ဆောင်ခြင်းနဲ့ကိုရောမှာတခုထဲတဲ့ရွေချက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီနေ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်နားလဲတဲ့အတိုင်းပဲဒီမှာကောင်းကြီးခံစားပြီးတော့ကိုအကြိုက်လောက်နေထိုင်ဖို့နဲ့အတ္တတာမကုံဆုံးပဲနဲ့ဒီနိုင်ငံမှာဝိညာဉ်ရနိုးထမှုပြန်လဲဖြစ်လာပြီးခရစ်တော်ကိုမသိသေးတဲ့တန်းရပေါင်းများစွာကအသက်ရှင်တဲ့ဘုရားကိုကယ်တင်ပိုင်ရှင်ပြလက်ခံယုံကြည်ဖို့လုံးကဒီနေ့ online ကနေနားထောင်တဲ့သူတွေဒီနေရာနဲ့ရောက်လာတဲ့ယုံကြည်သူအားလုံးနဲ့မိသားစုအသင်းတော်တွေကိုအတုံးပြတော်မူပါဝိညာဉ်တော်ဘုရားနောက်ဆုံးတော့ကာလ၌နောက်မိုးတည်တော်ဝိညာဉ်တော်သုံးလောက်ခြင်းကိုသားသမီးတို့တောင်းခံကြပါ၏အရှံပဲသုံးလောက်ပြတော်မူပါဩဇာခရီးအခန်းကြီး၄ထဲမှာပြောတဲ့အတိုင်းနှောင်မိုးရွာရာကာလမှာရွာပါမိကျောင်းဆုတောင်းကြပါဆိုတဲ့နှောင်မိုးဝိညာဉ်တော်သွန်လောင်းခြင်းကိုတားသမီးတို့တောင်းဆိုကြပါ၏ဝိညာဉ်တော်မိုးအရှံပဲသွန်လောင်းပြတော်မူပါ
โอ้ในงานเราตีทองมาสิจีซูตเนนามาเรากูชิมวยเนี่ยสุดต้องอันนั้นในขามาตะเคียนยิ่งสุขดอกพยานามากูมีพิเศษสุดต้องจะไปพับพยานเองเอเมนฮาเลลูยากูบีนาตรงลียากูจะโดนเลวาชิยาปีรอไฟเออร์สุบีรอจะโดนเตียวเนี่ยเตียววิ่งมีมวยอ่ะเนาะไฟเออร์เอเมนอาลูกยันไทยลูยาบาบีเอเมนอาคานามูเรียนเลยขอไปบาร์เดพยาชินามากูชิมวยเนี่ยเอเมน